daro ringyan tini tik tik ma hai khe. Khe nok no bo mankha na ang bwswk sipro porongjak. Nwng ba tabuk no kam pai phai wngna ta na. Boni bagwi no bwkhanai khasala maliya chibra pora phai khe ta na. Dolok bo tabuk no kam pai phai khe ta na buji khna ble. Ehe nini bel bwthai khe tamo sa se park ka hino. Tamoni a ba tumor rok da hino. Khwnai manano, hwnkhe o je ohongkar sago ohongkar siya, porbe siya. O bai Lilima khai sak sak sijagwi samno aswk kutuk ka hino. Ei kodi gana o chini bai Merengti pala thunda bachama hai khe achukgwi tong phaikha. So hello dolok bahai tongbai kha khaio norok kaham tongmani hinwi nai. Chwng tini salainai sak sakno aswk khe sijaknai. Chini bai Robonti ni kokno twiwi hwnkhe aswk simiya haino hai tei o se ang bai phai manjak phaikha ani mama pak kwchwrang. Hwnkhe Instagram ni pona gungra rok bo tini haino hai ang bai phaiwi manjak phai baikha. Hwnkhe kokno bi salailiya tini ni video no start khailai sinai. Welcome back to my YouTube channel. Ehe nini channel lamsok lamsoka kisa brush rok khaiwi mwkhang rok suwi lamsokna ba. Nwng brush rok khaijak hwnkhe nini bukhuk belai mwnambo. Thu. Dam kom hwnwi top bukolok paisa tirkna aboni bagwi no aswk bukhuk mwnambo ta na. Nok no bo mankha na ang bwswk sipro porongjak. Chwng ba nwng nukgo mankha na saya sa, nono no nukya na ba. Ehe tangle nini bwkhano chipra pora wngya wngna hino. Tei le se lo tike je wnglaiwi khichik pora tonglaio wngkha ba. Chwng tini batima swnamwi phunuknai. Emne nini mwkhang se batima hai. Abo se nini mwkhango se nwng khai chanani haida. Nwng ba sak sak nini mwkhangno becha tisi khaima kwlai si bwle. A bini mokol bori se korai khitung swk totor baio. A bini bukhukni kokno khaito ang saliya belai khe mwnamkha. Chini Tiprasa rok bahai khe batima swnamwi cha. Ehe, chini Tiprasa rok bahai khe batima khaisa le phunukna phu. Hwnkhe nwng to Kokborok bai vlog khaio, nini vlog no Tiprasa rok naina bwle. Hwnkhe nwng to sago chini Tiprasa rok batima khaisa mani phunukna hwnwi. Ma pakasara nwng hotor hotor o phaiwi bokhorok yoksa kok ta sapai de. Chwng batima no rwsama sugwi khai phunuknai. Ari nwng rwsama phan sugwi khai tong di. Na tola ni manwi phan dawi sugwi tong di. Emne se nwng nini o mwkhang rok bai batima khainai rok no khapio. Je nukya siya rok chana rwngya, batima khaina rwngya, borok o video ni through khai chai manai. Ari nwng samno nukya siya hinwi sai tong hino. Nwng khai chanani phwrwngya kha ba joto Tiprasa rok ba khai se chaya nukya da. Chi, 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 chi. Ari ang sede bai kotor bukul kosok chawi bohok sajak hwnwi. Hwnkha ba aramsa bohok chingsang rikha ba ma khaprum chao kha ta na. Oh, bohok sawi kosto wng tongo jakha na ani mama pa kwchwrang. Morok ba tamo chwla da bwrwi na gulman da hino. Ehe norok ba 7 mas mai mas wngma hai ransawi tongkha ble. Hwnkhe nini rini swijak bel bwthaio kai tang hai ma tang hino na. Olo kai huda huda kuphurwi kwlai phajik guduna. Ehe nwng tangwi wakhum rom tong abo ang se mano. Bwrwirokni wakhum hili hili kanwi khunju dukhu manjagwi romwi tongkha ta na. Ehe huda huda tamni le aro kosto khaiwi gulman rok hai wng tongkha hino. Hwnkhe o tei masa gulman ni bel bwthai kai tamo wngkha cha se. Nini abo ba pura kota o harpik khitarwi swrabwi tongma hai tongkha ble. Tai si tola khe bosta se. Berai phuru guri phuru video khai khaikha. O tuku phuru le khaiya nangya ta. O tuku phuru khai khaikha kaham khe phano khaidi. Bini a gan bai bini a step kisa phano se miliya. Gandina mwkhangni expression rok tamo hino. Video se khaiyongo kisa mwkhango expression riri ta. Ehe bo bwdwi khai kaham khe video khaimana hino. Bini chehra se 7 mas hospital o kwlaijak hai. Wngkha ako tuku sira ko. Olo khe sabon phenaro kagwi thangkhai tei kaklak se. Hai, tini khai thokla kochik jao kha. Nini a khorang rok khwnawi bo tokla le kosiya tongna hino. Nini a khorang ba pura sima keram hulokma hai wng tong le. Tini khe ang tamni bagwi video swnam jao kha, hwnkha hwnkhe norokno tini kok thaisa thainwi sana bagwi ang kisa video swnam jao kha. Ehe, ade kok thaisa thainwi hinwi ta sade. Nwng je phai kok sabaimani 30 ta se kai thangkha na. Abra nwng thaisa thainwi hinwi sai tongkho. A jaga comment hamya swimani, hwnkha khe bo portion khaikha bwle tini khe bo ang bai sikka rijak. Oi bai yongla abo, nwng khe tamno sak sak sijagwi buino sikar rina tongkha hino. Nwng buino sikar rikha, nwng khe ang bai sikar rijaknai ta na. Khunjuno kaham khe khwnai narwk di. Lirima bai sikar rijaknani muchung kha hwnkhe. Nini ang kubun friend bai nwng samno le sikar rina hino. Ang nwng portion khaikha ba abono tak auto risinai ta. Bo borok bai bo comment khaijak kha, tabuk khai bukhuk cha wa khai sikar rina hinwi tongkha. boyes bai khapiya khlaiwi, boyes bai khapiya khlaiwi, ribi siri chumui thango hwnkha hwnkhe ba aboni twi si wngo, aboni twi si, wansa rok ba lub tipho, hamjak tipho. Hi, nono sabole comment hamya khaiya tongnai hino. Boyes bai ri chuma khapiya hinwi ba hinjaknai tano. Tabuk rok se o twi hai rok khe chumui tongo hwnkhe nwng. Hinkha ba nwng comment hamya khaijakya khe tei sabo khaijaknai hino. Mwkhang bai dehar kai tam kisa phano mililiya sa se. Mwkhang khe bore duthai, dehar khe bore karai khikorok hai. Nwng jisphano, jisphano ri bisi ri chumdi, jisphano ri bisi ri chumdi, jisphano abo kotong tongdi, jisphano ri kela long khe chumui tongdi. Ang abo nwng thik kok saka, jesa phano abo kotor chum tongdi hinwi. Nini abo torma se ri rasa support khaiya wngwi tongkha. Ako bo ri khai kela long ri tong hino. Oro jesa phano ri kela long chum thani hin sai tong. Naithok hinjaknai borok khai. Jesa phano je bosta mang chumdi. Ni bosta, bosta chumui thang phano se, oko, chajago. Bosta chumui thangma rok le nono sabo chajaknai hino. Nwng bosta rok chumui thang hwnkhe nono bui kobor sinani. Abar nono tei bui chajaknai kho. Bosta chumui thang phano bui nono hamjak hwnkhe jani nwng uansuk siri Sunny Leone hinwi. O mereng twi khai je phaiwi bo ang sukno hai thong thong wng phaimani. Tabuk phano je lilaiya kho. Nainama bini mwkhang se it tagwi it kekla wngwi thangma hai wngwi tongkha. So dolok tini bagwi video aswkno. O video no chajagwi tongkha, o video no like ridi. Channel kwtal wngwi video no naitong hwnkhe channel no subscribe khaiwi bell icon no click khainani ang jephuru video upload khaiyo norokni notification thangwi sogwinani bagwi. O video just norokni entertain khaina bagwi swnamjakma se. Je Dara Sanju ni subscriber rok khai ano jolijagwi tongkha na tam Dara no roast khai hinwi. Abo just norokni entertain khaina bagwi swnamma se. Hwnkhe tini kwtal video no twi malai phinai jotono kaham kwrwng tongbaidi Tiprasa ayuk lokthu.